Que un montón de leña ahí tenemos. ¿Para qué nos fuego? Ah, no, si querés más, entonces no jodas, anda a buscar la bomba. Que de verga, ¿no? Anda a patrullar allá, donde hayamos nosotros la leña, ¿no? Salvaje, mira, amiga. Tenemos que hacer la danza del fuego, amiga. Sí. Ya me cortaron la inspiración. Sí, no, que Se vende aquí, vamos a ver, se vende aquí. del mar. Porque una ballena. Voy a hacer la danza, voy a hacer la danza. A ver, la danza, necesita espacio. No, ¿verdad? Está desnutrida, hombre. No, desnutrida no está, no. No puede bailar, No puede bailar desnutrida, ¿de dónde? ¡Ay, puto, me pegaste! Ay, ¿qué quieres dar? Te estaba ahogando, más bien. Me estaba ahogando. Es que ya se salió del mar ahorita. ¿Y vos qué andás con tu cervecita? No, la luz. Ah, la linterna. ¿Y para qué anda la linterna apagada? ¿Ah? ¿Y para qué andas la linterna apagada? Ahorrar energía. Solo así le gusta, ¿eh? El purito. Mira. Ven. Loco, ponerle más leña a esa mierda, está apagando. Que agarre primero. Es que si le metemos más leña, la tienen Es que apaga. Desde abajo hubieran hecho ya eso. Ahí. No, pero no saben. Güey, puta. Bueno. Las escopetas, los palos. Mire. Las escopetas, yo no entiendo. ¿Dónde está? Les estoy indicando a la gente que esta es las escenas del comienzo de la cuarta película de los Piratas del Caribe, perdidos en Nicaragua. ¡Los piratas del Caribe! Todos los piratas tienen Chihuili, mira, por ahí no los jodidos metidos. ¡Aquí está! ¡Ahí está la calavera! No le digas así, se llama Michael. Ahí está el fantasma. Este es el que asusta por las noches. Esa es la bruja, solo le coman ese. Por eso no habla, es silenciosa. Yo quiero bailar. Yo quiero bailar. Amiga, ¿tú sabes que estás bailando? ¿Estás bailando? Linda. ¿Qué estás tomando, Michelle? ¿Qué estás tomando? ¿Enseñar? Enseñarle a todo el mundo qué es lo que se toma aquí. Lechita. Leche condensada. Qué bárbaro. Diga, hombre,